bèrdat nos tin mester dje milager aki di Dios den nos kurason. Anto awe mainta un tin un manera mas bunita pa kuminsá e sirbishi aki, pidiendo Dios pa e drenta, pidiendo Dios pa su Spiritu Santu obra den kada un di nos. P'esei awe mainta laga nos lanta para. Laga nos entregá nos mes na Señor, laga nos entregá e sirbishi aki na Señor, pidiendo Señor pa su presencia ta hunto cu nos, pa su presencia move den e sala aki awe meinta. Y awe meinta mi sa cu cada un di nos a drenta den un expectativa, sperando di ricibi algo di Señor. Y awe meinta mi sa cu niun di nos lo sali manera cu nos a drenta. Paso nos lo sali yená cu e Spiritu di Dios. Nos lo sali yená cu loke cu nos a bin busca di Señor. Y awe meinta laga nos pidi Señor p'e tuma control completo di tur loke cu ta bay tuma lugar den e sala aki. Tata Santo awe meinta nos ta yama bo danki na prome lugar Señor. Danki pa bida, danki pa bo rosea, danki pa bo proteccion. Danki ku bo a permití nos yega aki. I danki Señor Dios ku abo mes ta presente pa bo risibí nos alabansa, pa bo risibí nos adorashon i pa abo Señor move riba nos kurasonnan papia na kada un di nos awe meinta. Señor nos ta entregá bo e serbishi aki. Nos ta entregá bo e parti di alabansa. Aseptá nos alabansa awe meinta Señor. Pasobra nos ta entreg'el na bo ku un kurason gososo, un kurason. Yen di gratitut p'e Dios ku bo ta. Yen di gratitut pa tur loke ku bo a hasi pa nos. Yahweh meinta, Señor, nos ta bisa bo ku nos ta stima bo. Nos ta bisa bo, Señor, ku nos tin mester di bo. I nos ta bisa bo, Tata Santu, pa bo bini serka nos i pa bo tuma over kada un di nos, nos bida, nos kurason, nos pensamentunan. Nos ta yama bo danki, Señor, den e nòmber di Hesus. Ban sigui alabá Señor. Abo so, Señor. Abo so meresé. Abo so, Señor. Laga nos canta p'e cu tur nos ser. Dunele gloria pasobra e so merece. Laga nos canta p'e. Dunele gloria, dunele gloria we meita. Pasobra e so merece esaki. Di berdad e ta bendiciona. O nos ta bendiciona bo nomber, Señor. Nos ta bendiciona bo nomber, Señor. manera abo, Señor. Bendishoná ta bo nòmber, Señor. Oh, gloria na bo nòmber, Señor. Gloria na bo santu nòmber, awe mainta, Señor. Abo so meresé tur nos alabansa. Abo so meresé nos adorashon. Paso abo ta asina grandi, Señor. Tata Santu, no tin manera abo. No ta eksistí un Dios manera abo, Dios. I awe mainta, nos ta alabá bo, Señor. O Señor, nos ta glorifiká bo nòmber. Paso abo ta grandi, abo ta haltu, abo ta elevá. I no ta eksistí un Dios manera abo, Señor. P'esei, Dios, awe mainta nos ta gradisí bo. I nos ta duna abo e onra, nos ta duna abo e gloria. I nos ta postra bo dilanti awe mainta, Señor, pasobra di bèrdat abo meresé. Abo meresé tur e alabansa. Abo meresé e alabansa di nos kurason, Señor, pasobra awe mainta ta nos manera di bisa bo danki. Ta nos manera di gradisí bo pa tur loke ku bo a hasi pa kada un di nos, Señor. I awe mainta nos ta sigui kanta pa bo, Señor, ku henter nos ser, ku tur loke tin den nos awe mainta. Aleluya. Laga nos alsa nos man. Bisa, Señor, nos ta adorá bo so. Oh yes. Abo so meresé. Abo so meresé tur e honra i gloria, Señor. I awe mainta di bèrdat ku nos man alsá, nos ta demostrá bo esei, mi Dios. Dun'é gloria awe meinta. Dun'é alabansa. Pasobra e so ta digno. No tin manera dje. E so meresé. I awe meinta, Señor, nos ta duna bo e gloria. Nos ta duna bo e honra, Señor. I nos ta duna bo e alabansa. Nos ta bisa Bo, Señor, ku abo so ta digno. Ku abo so, Señor, abo so ta digno. Oh, gloria na Bo nòmber, Señor. Oh, danki, Señor. Abo so meresé, mi Dios. Abo so meresé honra i no tin manera abo, Señor. No ta existi un Dios manera abo, Dios. P'esei awe meinta nos ta glorifica bo nomber. P'esei awe meinta nos ta halsa bo. Y awe meinta nos ta duna bo e gloria. Laga nos dun'é gloria awe meinta. Laga nos dun'é honra pasobra e meresé. I dun'é alabansa di nos kurason pasobra e ta digno. E so ta digno, e so meresé. I awe meinta nos ta duna bo e honra, Señor. Awe meinta nos ta duna bo e gloria. Oh, danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Di berdad Señor ta digno y berdad e merece nos aplauso. Di berdad e merece nos alabanza. Di berdad e merece nos adoracion awe meinta. O nos ta glorifica bo nomber, Señor. Nos ta alsa bo awe meinta. Pasobra di berdad no tin un Dios manera abo. O gloria na bo nomber, Señor. Ta digno bo ta, Señor. Awe meinta sabi ku Dios ke pa adoradónan berdadero pa nos ador'é den spiritu i den bèrdat. Ku nos ador'é ku henter nos kurason. Pasobra Dios a duna nos tur kos. E ta provee pa nos kada dia. I awe meinta úniko kos ku nos, nos por duna Dios nada, so tur kos ta di dje. Tur kos ta di dje. Pero awe meinta loke ku nos por duna Dios ta nos kurason. Ora nos bisa, Señor, ata mi aki. Mi ta entregá bo mi kurason i mi ta adorá bo den spiritu i den bèrdat, pasobra e meresé di bèrdat. E so ta digno, e so meresé pa nos hals'é. Awe dia den e mundu aki nos ta mira tantu kos ta wòrdu halsá, tantu hende ta wòrdu halsá, pero awe mi ta kere mi e úniko ku ta digno ta nos Señor Cristo Hesus. I awe mi ta laga nos duna e alabansa ku e meresé. Laga nos hals'é, laga nos glorifiká su nòmber, laga nos sigui alab'é den spiritu i bèrdat. Bis'é bo ta stim'é awe meinta. Bis'é bo ta ador'é awe meinta. Bis'é un bia mas bo ta stim'é ku henter bo kurason. Danki Jesus. Danki Señor. Danki pa ku abo ta nos tur kos. Danki Señor ku abo ta esun ku ta proveé. Danki abo ta esun ku ta sana. Danki Señor abo ta esun ku ta restaurá. Abo ta esun ku ta konsolá. Abo Señor ta tur pero tur tur kos pa kada un di nos. Oh danki Señor. Oh danki Señor. Yes, i nos ta sigui glorifiká Señor su nòmber. Nos ta sigui alab'é pasobra e ta meimei di nos. E ta kinan meimei di nos. Mi sa ku sa ta sinti su presensia ta move den e sala aki. Oh yes, danki Señor. den bo. Bisa Señor, gloria, aleluya na bo nòmber awe meinta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh Dios, tan tremendo nos tin. Dios no tabata tremendo ku bo awe meinta? Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh Dios, tan tremendo nos tin. Di bèrdat Dios ta tremendo. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh Dios, tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh Dios, tan tremendo nos tin. Oh, bin Señor. Bin Señor, Bin meimei di nos, Señor. meimei di nos, I supla bo rosea riba nos awe meinta, Señor. Riba nos, risibí nos alabansa i nos adorashon, ku bo ta meresé, mas ku tur otro kos. Oh Señor, nos ta sinti bo Oh, danki, Señor. Danki ku bo ta meimei di nos awe meinta. Awe meinta, mi ke boso kanta. Ku tur loke tin den boso. Dun'é gloria. Gloria, aleluya, awe meinta na su nòmber. Aleluya, Señor ta meimei di nos, oh Dios, tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh Dios, tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh Dios, tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh Dios, tan tremendo nos tin. Di bèrdat, bo ta tremendo, Dios. Oh Dios, tan Danki, Señor. tremendo Danki pa nos bo providensia. Danki pa bo Oh amor. Dios, Danki pa bo miserikòrdia. tremendo Danki, Señor, pa bo nos pas ku bo ta duna kada un di nos, Señor. Oh Dios, tan tremendo nos tin. Oh Dios, tan tremendo nos tin. Oh Dios, tan tremendo nos tin. Oh Oh, danki, Dios, Señor. tan tremendo nos Amèn. Danki, laga nos Dios fuerte aplouso pa Dios tremendo ku ta di bèrdat. Gloria na su nòmber, amèn. Si bo no bendishoná mi awe, Mi no ta laga bo bai. Mi ta, mi por agradá. Pero e Dios Kreador di tur kos. Pero abo Dios riba. Bendishon. Si bo no bendishoná mi awe. Mi no ta laga bo bai, Señor. Mi no ta Mi ta keda tene na bo, Señor. bo Te ora ku abo bendishoná mi. Señor, mi ta Yahweh meita nos ta entregá tur kos, Señor. Tur loke tin den nos Tur kurason. loke Tur loke mi nos ta. ta. Tur loke nos sa. Pa mi por Pa nos agradá abo, esun ku a krea nos. abo. P'esei Yahweh meita, Señor, nos no ta sirbi hende. Nos ta sirbi abo, e Dios grandi, Kreador di tur kos. Pero abo Dios riba tur kos. Bendishoná mi awe, laga mi nòmber tambe, i mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendishoná mi awe. Nos no ta laga bo bai. Awe meinta nos ta tene na bo, Señor. Te ora ku abo bendishoná nos. O Señor, nos ta entregá tur kos awe. Nos ta entregá tur kos na abo, Señor. Sperando riba abo su bendishonnan. Pa mi por agradá bo. Ta hende mi ta sirbi. Pero abo Dios. Pero abo Dios riba. Oh Señor, bendishoná nos awe. Bendishoná nos awe, Señor. Bendishoná mi awe. Laga bo bendishon Kambia base. mi nòmber tambe. Duna nos un nòmber nobo. I mi futuro lo I ta nos sa, Señor, ku nos futuro lo ta sigur, pasobra nos ta konfia den abo. O bendishoná kada un Bendishoná momento, mi Señor. awe. O danki, Señor. Kambia mi nòmber O danki, Señor. tambe. Oh, thank you, Jesus. Oh, aleluya. Futuro lo ta Oh, danki, Señor. sigur. Oh, danki, Señor. Danki pa loke bo ta bai hasi. Oh, danki, Señor. Thank you, Oh, Señor, Jesus. alabá bo meinta. Ku nos sirbi Dios di kos maravioso. Amèn. No tin manera abo, Señor. Abo ta un Dios maravioso. Abo ta un Dios di kos ekselente. Yahweh meinta nos ta sigui duna bo e alabansa. Nos ta sigui glorifiká bo nòmber. Nos ta sigui halsa bo. Pasobra no tin manera abo. I abo so meresé. Abo so ta digno. Mi ta sirbi Amèn. Dios maravioso. Hasi kosnan ekselente. Ta santu i grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa mi. E solo mi adorá, paso e ta meresé mi amor. Señor, ta bo a lanta mi, ku forsa i amor. No ta importá den ki kondishon mi haña mi aden. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Señor. I awe meinta, mi ke bisa ku no ta importá e sirkunstansia ku nos haña nos aden. Pasobra un kos nos mester kòrda, ku Dios ta maravioso. Dios ta maravioso. Aleluya. Danki, Señor. Danki ku bo ta asina presioso. Laga nos corda cu Dios ta maraviyoso den tur circunstancia, no ta importa. Laga nos corda esey cu Dios ta maraviyoso, anto cu nos por keda bis'é apesar dje circunstancia cu nos ta stim'é. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Aleluya. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Amen. Laga nos kòrda kada momento ku nos amor pa Dios no por ta dependé di e sirkunstansia. Ku ora mi ta kontentu, ora ku kos ta bayendo bon, mi ta alabá Dios, mi ta glorifiká su nòmber, mi ta stima Señor i no tin manera dje. Anto ora ku e situashon bòltu, nos ta abou, nos no ta papia ku Dios. Awe mi hinta laga ku delaster un momento. Den kualke sirkunstansia, Dios ta bon i Dios ta keda bon. Dios ta maravioso i Dios ta keda maravioso. I ta p'esei kada momento, apesar dje sirkunstansia, laga nos bisa, Señor, abo ta un Dios maravioso. Pasobra esei nos mester sa te den paden di nos ser, ku Dios ta maravioso i Dios ta keda maravioso. Nos por ta na suela bou, pero manera ku nos a kanta, E ta esun ku ta lanta nos. E ta esun ku ta pone nos bèk riba pia. E ta esun ku ta duna nos fortalesa. I awe meinta e Dios aki meresé pa nos sigui alab'é. Nos por sigui alabá Señor te atardi pasobra Dios meresé. Dios ta digno i E meresé tur alabansa. E meresé bo gloria, bo alabansa, E meresé bo gloria, E meresé pa bo glorifiká Su nòmber. Di berdad un e aleluya i alabansa di mas haltu ku ta eksistí awe mainta. E palabra amen ta bisa asina ta. Laga nos pidi Spiritu di Dios p'e move awe mainta un bia mas, p'e tuma control completo di cada un di nos su curason, k'e por purifica nos, k'e por laba nos, k'e por transforma nos. Bin Spiritu. Yena nos awe Señor. Yena nos ku bo unshon awe, Señor. Bin Spiritu, bin. I purifiká nos awe mainta. Laba nos. Renobá nos. Sana nos. Ku bo poder, Señor. Purifiká nos, Señor. O laba nos. Renobá nos. Sana nos. Aleluya. Aleluya. Oh, danki, Señor. Danki, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu. Danki pa bo Spiritu Santu ku ta move den e sala aki awe mainta, Señor. Danki, Tata Santu, ku abo ta kla pa move riba kada un di nos kurason. Ku bo Spiritu Santu ta kla pa drenta, lava, limpia i purifiká kada un di nos. O danki Señor Dios ku awe mainta nos por ta tin e parti asina bunita ku bo kaminda abo hasi akto di presensia Señor komo muestra ku bo ta aseptá nos alabansa komo muestra ku bo ta aseptá nos adorashon na bo i awe mainta nos ta yama bo danki Señor danki danki pa bo presensia danki ku bo Spiritu Santo ta moviendo den e sala aki danki Señor Dios. Ku abo ta un Dios asina maravioso, di bèrdat. Ku bo ta un Dios asina grandi. I ku bo ta un Dios ku ta atento na bo pueblo. Ku ta un Dios ku ta mira tur kos, ku sa tur kos, ku ta skucha. Señor, nos no ta ku papia pasobra ya abo sa. Yahweh mi hinta, Señor. Nos ta bai aserká bo trono di grasia ku petishonnan ku bo pueblo ke pone bo dilanti. I nos sa ku abo ya sa kaba tur loke ku nos ta bai bisa. I nos sa tambe ku abo ya ta kla pa bo bendishoná kada un ku a pone nan konfiansa den bo. Nos ta yama bo danki awemente, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Di bèrdat e meresé tur e alabansa i tur e adorashon. I awe Dios aki, maravioso, grandi, poderoso, omnipresente, omnipotente, omnisiente, Kreador di shelu i tera i laman i tur loke tin den nan. Awe mente Dios aki, su presensia ta akinan. I e Dios aki ke bisa nos, manera el a bisa su pueblo Israel tempu ku nan tabata den sklabitut ainda, ku el a bisa nan na versíkulo shete den Éxodo tres. I Señor a bisa, Siguramente mi a mira e aflikshon di mi pueblo ku ta na Egipto, i a tende nan sklamashon pa motibu di nan kapatasnan, pasobra mi ta konsiente di nan sufrimentu. Awe meinta Señor ta bisa e ta konsiente di kada un situashon ku nos por tin. Un tin nada ku awor ki nos ta bisa Señor, anto Señor ta keda ku wowo hancha brí. Serio, mi no tabata sa. Señor sa delaster un detaye di kada un di nos. Señor a bisa, e sa e kantidat, e nu, kada un di nos drachinan di kabei ta numerá. No e kantidat. Kada un ta numerá, kada un tin number. Kende ora un dal abou, ora number nuebe shei nobenta i nuebe kai, Dios sa. Dios sa delaster un detaye di kada un di nos. Dios sa konosé nos mes mas ku nos konosé nos. Anto awe meinta Dios Esaki ta bisa. E ta konsiente di nos sufrimentu. E ta konsiente di nos situashon. E sa kualke sirkunstansia ku ta den nos bida. Kualke sirkunstansia ku nos por a bin aki den awe kuné. Òf esnan na kas. Kada un ku ke halsa nan kurason na Dios awe meinta. Despensa. E Dios ta bisa mi konosé kada un di boso. Mi sa e sirkunstansia. I awe meinta e ta bisa tambe. P'esei, p'esei mi a baha bin pa libra nan for di man di e egipsionan i pa saka nan for di e tera ei. I pa hiba nan na un tera ku ta ku tin lechi i miel na abundansia. I esei Señor ke bisa. E ta bisa un bia mas, Ata e sklamashon di e yunan di Israel a yega mi dilanti, i e ta bai saka nan. I awe meinta Dios ke bisa, E ta bai saka abo for dje situashon ku bo ta. E ke bisa abo ku e situashon ku bo ta den dje lo no dura pa semper. E lo rèk su man i saka bo for di dje. I awe meinta nos fe, ora nos kere ku loke ku Dios bisa ta sosodé den nos bida, nos lo mir'é sosodé den nos bida. I awe meinta e Dios aki ta bisa nos. Ku el a skucha nos sklamashon. I meskos nos tin personanan ku a yama Wemeinda den studio, ku a bisa, Señor, ta ami ta sklamando na bo. Mi mester pa bo rèk bo man saka mi for dje situashon aki, saka mi for dje pos aki. I a Wemeinda nos ke pone Irma, nos ke pone Ilen, nos ke pone Raichel i tambe nos ke pone Astrid dilanti Señor su trono. Nos tin kanan den e ka di orashon. Sabiendo ku Señor sa e situashon ku nan ke pa Señor obra maravianan den nan bida. Nos tin tambe Marjorie ku ta pidi Dios pa su salud. Nos tin Astrid ku ta roga Señor un bia mas pa su salud. Nos tin Evia ku ta yama Dios danki i ku tambe ta pidi Señor protekshon di su bida, pa su bida. Nos tin David ku ta pidi Dios libr'é di algu ku ta tormentá su mente. Awe nos sa ku e enemigu ta ataká nos di tur banda, i un parti hopi esensial ta nos mente. Pasobra esta ora e tormentá nos mente, e ta tormentá nos kurpa kompleto. I awe meinta David kere Dios awe meinta. Kere ku e ta rèk su man i saka bo for di e situashon aki. Kere Dios ku e lo obra na bo fabor. I nos tin tambe Yvonne ku. ku ta pidi Señor yud'é den su situashon i nos tin Swinda ku ta pidi Señor tambe p'e Señor obra den su situashon. Awe meinta mi ke pone tambe Siki na Hulanda dilanti Señor su trono, sabiendo ku Señor konosé e situashon, ku Señor ta kla pa obra den su salú tambe den su famia i nos ke pone nos ruman Maritza tambe dilanti Señor su troma pa trono pa Señor sigui fortifik'é, pa Señor mustr'é maravianan e Dios grandi ku e ta. Yahweh meinta mi sa ku den e sala aki tambe tin personanan ku ta bisa, Señor, ta ami ta esun ku ta sklama na bo. Ami ta sklamando, Señor, pa abo drenta den mi situashon. Manera e israelitanan a pidi bo, nan a sklama kuatershen trinta aña, nan a sklama dilanti Señor. I Señor a skucha. I Señor a baha bin abou pa liberá nan. Awe meinta, Señor ke hasi meskos pa abo. Awe meinta, Señor ke bisa bo, si bo ta den e situashon aki, e ke bin abou, e ke bin topa bo aki pa liberá bo. I awe meinta, si bo ta e persona aki, mi ke pidi bo kompañá mi aki dilanti. Kompañá mi aki dilanti pa nos topa Señor. Pa Señor por rèk su man, tene bo, saka bo for di e situashon ku bo ta den. Pasobra Señor su promesanan ta fiel. Loke ku Señor bisa, e ta hasi. Loke ku Señor bisa, e ta kapas pa hasi. No tin nada ku por strob'é. I loke ke proponé den su kurason, esei e ta hasi awe meinta. P'esei awe meinta, si bo ta e persona aki ku ta bisa, Señor, mi ta den un situashon, pero mi mester di bo man pa rèk saka mi for di e situashon aki. Un bia mas, laga nos yega dilanti. Laga nos rudiá i huntu ku e petishonnan den e ka aki, nos presentá kada un dje petishonnan aki dilanti Señor. O Señor, awe meinta. Di bèrdat bo ta digno pa wòrdu alabá i di bèrdat bo ta digno di risibí nos adorashon pasobra no tin manera abo. Abo ta un Dios asina grandi, abo ta un Dios haltu i elevá. Yahweh meinta, Señor, nos ta dilanti bo trono. Kaminda ku nos sa, nos ta haña grasia. Kaminda nos sa, Señor, ku abo bo man ta di strèk pa toka kada un presente awe meinta. Awe meinta, Señor, abo konosé kada un dje personanan aki. Abo konosé kada un, Señor, ku a yama na telefòn, ku a yama den studio, ku ta pidi, Señor, pa abo intervení, manera ku bo a hasi ku e pueblo di Israel despues di kuatershen trinta aña ku nan a sklama na bo. Abo a bisa, abo a mira nan sufrimentu, bo a bo a skucha nan sklamashon, i abo a baha bini pa bo liberá nan, Señor. Yahweh meinta, Tata, nos ta pone bo pueblo bo dilanti. Abo ta mira tur ku a bini dilanti, tur ku ta bisa bo, Señor, mi tin e situashon aki den mi bida. Mi tin un situashon ku ta tormentá mi. Mi tin un situashon ku tin mi esklabisá. Mi tin doló na mi kurason. Awe meinta, Señor, nos ta pidi Bo pa Bo rèk Bo man i Bo toka kada un persona awe meinta. Awe meinta, Señor, nos ta pidi Bo manera ku Bo hasi ku Bo pueblo, ku abo, Señor, por strèk Bo man i liberá nan, Señor, for di e situashon ku nan ta den. Pasobra, Tata Santu, nos sa ku abo tin e poder. Nos sa, Señor, ku si abo ke, abo por. I awe meinta, Tata, nos ta pidi Bo pa Bo ke, pa abo rèk Bo man di bèrdat. Pa bo toka kada un persona bo e meinta. Señor, kada un ku a pone nan konfiansa den bo, yamando e liñanan di telefon tambe pasobra nan no por tei. Kada un ku a bisa bo, Señor, toka nan salud awe meinta. Kada un ku a pidi bo toka nan famia awe meinta, Señor, nos ta pone nos man riba e ka di orashon aki, kaminda ku tur e petishonnan aki tei. Kada un petishon, no di awe so, pero tur e dianan, Señor. Kada un petishon ku ainda abo no a kontestá, awe meinta nos ta pone nan dilanti bo trono, Señor, i nos ta pidi abo, Tata Santu. Pa abo skucha, pa abo obra, pa bo hasi diferensia den nan bida. Ku abo por toka nan salud, Señor. Ku abo por revelá bo mes na nan awe meinta, Señor. Tata Santu awe meinta. Nos kurason sa ku abo, Señor, tin tur poder pa hasi tur kos. I awe meinta, Señor, nos ta kere i nos ta konfia ku abo, Señor, lo hasi esaki pa kada un di nan. Ku abo, Señor, kada un ku a bin dilanti, kada un ku por ta no por a yega dilanti, pero ku ta den nan stulnan ainda. Ku abo, Señor Dios, por hasi diferensia den nan bida. Awe me hinta, Señor, ku un kurason agradesido nos ta dilanti bo trono, sperando riba bo grasia, sperando riba bo miserikòrdia, sperando, Señor, riba bo pas miéntras nos ta spera riba bo, miéntras nos ta wara bo kontesta, Señor, yena kada un di nos rumannan aki ku bo pas, e pas ku ta surpasá komprondemente humano, e pas ku apesar ku nan por ta den tormenta, Pero ku Tata Santu nan por tin e goso ku abo, Señor, ta na kontrol. I nan por tin e goso i e siguridat ku abo, Señor, lo obra. Awe meinta, Tata Santu, nos ta yama bo danki. Danki pa kada un dje ruman aki. Danki pa tur loke ku bo ta bai hasi pa kada un di nan. Danki, Señor, pa rèk bo man awe meinta i saka nan for dje pos aki, Señor. Danki, Señor Dios, pa toka nan salud. Danki pa toka nan finansas, pa toka nan matrimonio, pa toka nan hogar. Danki, Señor, pa toka nan ser kompleto. I danki, Señor, ku abo, Tata Santu, ta kla pa hasi e diferensia. Awe meinta nos ta gradisí bo, Señor. Nos ta glorifiká bo nòmber pa loke ku bo ta hasiendo na e momentunan aki. Nos ta glorifiká bo nòmber pa loke bo ta bai sigui hasi pa kada un di nan. Danki nos ta yama bo Dios. Danki. Danki Señor. Danki ku abo ta nos Dios. I danki Señor ku ora ku nos benta nos kurpa bou bo dilanti, abo Señor ta kontestá nos. Abo Señor ta risibí e adorashon, abo ta risibí nos humiyashon bo dilanti Señor, rekonosiendo ku nos tin mester di abo. Rekonosiendo Señor ku nos no por di nos mes, ku nos tin mester di abo intervení den nos bida nawe meinta. P'esei awe meinta Señor, nos ta yama bo danki. Danki un bia mas pa bo presensia, danki pa loke bo ta bai hasi i danki pa loke bo ta hasiendo na e momentunan aki. O Señor, nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo, Señor, pasobra no tin manera abo. Nos ta yama bo danki pa kada un kontesta awe meinta. Nos ta yama bo danki, Señor, pa fortifiká kada un dje rumannan aki. Nos ta yama bo danki, Señor, pa bo amor eterno. Nos ta yama bo danki, Señor, ku abo ta bendishoná nan, bendishoná nos kada un, mas ayá di loke nos por pensa òf imaginá. Awe meinta nos ta gradisí bo. Nos ta pidi bo tambe, Señor, pa e predikador awe meinta. Abo ungi su lepnan. Abo pone bo Spiritu Santu den dje. Abo papia atraves di dje. I Señor laga ku e mensahe por haña asiento den nos kurasonnan i ku Tata nos por apliká kada un palabra ku abo a manda pa asina Señor nos por kana den e viktoria ku abo tin prepará pa kada un di nos. Nos ta gladesí bo meinta Señor pa tur loke ku bo a hasi, ta hasiendo i lo bai sigui hasi pa kada un di nos den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. O danki Señor. Danki Señor. Mi ta entrega. Mi ta entrega. Tur mi carga na mi Cristo mi ta entrega. Danki Señor, danki pa tuma tur nos carganan. Laga nos kere esey. So Dios a bisa, sosode cu bo segun bo ta kere. Anto ora nos kere, nos ta mir'é sosode den nos bida. Awe meinta nos tin oportunidad un bia mas pa nos entrega na Señor, pa nos duna Señor. Señor no tin mester di nada, paso tur kos ta di dje. Señor ta doño di oro i plata. Pero si nos ke bendishoná su kousa, nos ta pidi e ushernan pa pasa i rekohé algu di bo kurason. Señor a pone algu riba bo kurason pa bo duna awe meinta pa su kousa. Nos ta pidi e ushernan pa pasa dilanti segun ku nos ta bendishoná Señor su su kousa. Manera e kantika ta bisa, ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Anto ora nos duna, Señor ta sigui multipliká pa kada un di nos. I nos ta dun'E danki. O danki Señor. Pa duna Dios danki pa tur loke ku el hasi pa kada un di nos. Laga nos yam'El e danki awe meita. O Señor, danki. Danki pa tur loke bo a hasi pa nos. Danki pa kada un bendishon. I danki Señor pa e ofrenda ku kada un dje ruman aki por a duna. Awe meinta Señor nos ta yama bo danki. Danki ku abo ta esun ku ta proveé. I danki Tata Santu ku abo lo bendishoná nan, abo lo multipliká pa kada un di nan. Ku abo Señor lo mustra nan maravianan i abo lo multipliká e ofrenda aki pa asina nos por sigui ekspandé bo Reino. Pa asina Tata e por yega kaminda ku tin e nesesidatnan. Ka asina e por yega Señor kaminda ku abo proponé pa e yega. Awe meinta Señor nos ta alabá bo nòmber, nos ta gradisí bo pa tur loke ku bo hasi pa nos i tur loke bo ta bai sigui hasi pa kada un di nos den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Dios benshoná bo awe meinta i ku Dios bendishoná su palabra ke tin pa su pueblo awe meinta. Bo ta kla pa tende Señor papia na bo meinta? Awe meinta Señor a inspira mi ke tema, Señor, saca mi fe dje cos aki. Tin bia bo a usa tur bo recursonan. Tin bia bo usa tur loke nan a instruí bo pa usa. Tin bia bo usa tur bo esfuerso. Bo a lucha ku tur loke bo tin. Bo a hasi bo máksimo esfuerso pero tòg bo no ta logra sali. Bo a sigui tur konseho ku nan a duna bo pero bo no ta logra sali. I mi sa ku tin un momentu ku e úniko gritu ta, Señor, abo saka mi. Papia, Señor, bo sirbidónan ta tende. Nos den buki di San Mateo 14, un historia mas konosí, pero bo sa ku tin signifikado profundo. I nada bo ripití no ta duna menos balor. Aunke bo konosé, bo ripití e no ta hasié menos balor. Bo ripití 1 erbij 1 is 2, kuantu bia ku bo ripití e no ta duna 1 erbij 1 is 2 menos balor. Ku e palabra di Dios obviamente surti efekto pa kua Dios a mand'é. Ku por fortifiká un hende awe mainta. Ku awe un hende por dal gritu i tende man, tende bos, Dios bisa si, m'a tende bo gritu. Ku awe mainta nos por respondé, grita na Señor i bo tende bos i Dios bisa bo, mi a tende bo gritu. Bo ta kere esaki awe mainta? Bo tin di kere Dios, lo sosodé ku bo segun bo ta kere. San Mateo 4, un historia basta konosí, nos ta bai tiki tiki asina aki, ta titulá Jesus ta kana riba awa. Laga na background, tabata un dia ku Jesus a kaba di prediká, prediká na un multitut di hende. E ta siña diferente kos den parábola. I ora atardi ta yega, nan a pasa henter dia ta tende e palabra di Dios. I bo tambe si bon di tende i tende mas e palabra di Dios. Bo ta kòrda, fe ta bini dor di kiko. Tendementu di palabra di Dios i di kontendementu palabra di Dios, pasobra palabra di hende por bolbe bèk bashí. Ma ora Dios papia, loke Dios bisa, ta sosodé. Ora Señor bisa lus, lus a bini. Ora di ku un paralítiko, aunke bo tin tantu aña paralisá, kue bo kama awor i kana, el a kana. Pasobra palabra di Dios tin poder kreador den dje. Bo ta hasi bon awe mainta di tende e palabra di Dios. E multitut ta tende, pasobra kada bes ku porta ta habri dia aki, lesa e historia aki. Na for di mainta, hende kende kende stret, klabá, ma tende Jesus ku ta papia. E ta konta un multitut di parábolanan. Segundo dia ta yega na final. E disipelnan ke mand'é nan kas awor. I dado momento Jesus a bisa, un momento. Nan no por bai kas. Ku nan mester tin hamber. Nan a sinta henter dia skucha e palabra di Dios, nan mester tin hamber. E disipelnan di, pero nos no tin nada pa duna nan di kome. Jesus ta bisa, wak no tin un hende ku tin algu eifonan. I nan a kana wak rònt. I nan topa un mucha hòmber tin sinku pan i dos piská. Mi ke pa bo sa ku ora bo buska Jesus, Jesus ta sòru pa tur kos pa bo mate. La Biblia ta enviá mas kaba. Bo ta sirbi Dios ku lo supli tur bo nesesidatnan segun su rikesa den gloria. E di Señor di esun ku ta kere, esun ku ta bin serka mi, mester kere ku mi ta rekompensá esnan ku ta busk'é. E di Jesus ta multipliká sinku pan. E ta kue sinku pan, dos piská. I e ta hasi orashon i e ta multiplik'é. I nan ta kome, 15.000 hende ta kome, sin konta mucha, i hende muhé den, i ainda ta sobra kuminda. Bo ta sirbi Dios, ora intervení den bo bida, bo tende su palabra, bo sigui busk'é, e ta bai sorprendé bo ku bo no sa na unda di buta. Bo no tin nada di pèrdè ku sirbi Señor obviamente. Ku Dios bendishoná su palabra obviamente. Ora ei, Jesus a kaba e milager aki. I Bijbel 4 bisa nos, Bijbel 4, versíkulo 22, nos historia obviamente. Bo sirbi Dios ta multipliká. I Dios tur loke bo duna, ta hasi mas grandi. Nos den versíkulo 22 awor, i e mes ora Jesus a manda, e ta kaba di alimentá, alimentá hendenan, e ta manda e disipelnan den e boto, pa nan bai su dilanti na e otro banda, mientras e mes tabata despedí òf manda e multitut bai. Ora bo tende palabra di Dios, Jesus a kaba di papia, ta bisa disipelnan, bai na e otro banda, mi ke pa bo sa. Ku e palabra di Dios lo manda bo na e otro banda. E otro banda ke men di e lugá di kosnan grandi. Dios ke hiba bo na un mion vershon di bo. E ke hiba bo na the next level di konosementu di Dios. Laga mi sa bo, bo no ta pasa tempu ku Dios keda e mesun kos. Aleluya! I ora bo dediká bo bida Skucha Señor, tende Su palabra, E ta manda bo na e siguiente nivel. E den tur sentido di palabra bo ta bai krese den grasia, krese den konosementu, krese den tur sentido. Awe mi ke pa bo sa, Dios ke hasi bo kana den e mehor vershon di bo. O El a forma bo, E ta tin un propósito ku bo i E ta bai manda bo kana den bo segundo yamada. Bo ta kla pa algu mas grandi awe mainta? Bo ta algu pa, bo ta kla pa algu mas nobo awe mainta? Bo ta kla pa the next level den Cristo awe mainta? E ta bisa disipelnan, Bai na e otro banda. I e ta manda e multitutnan bai. Versíkulo 23. I despues ku e ta manda e multitutnan bai, e so a subi bai den seru pa hasi orashon. I ora anochi a sera, e tabata su so ayanan. Hesus a tin un kustumber masha partikular di saka tempu su so den orashon ku su Tata. Mi ke invitá bo tambe sigurá bo mes komo un siguidó di Kristu. By the way, un kristian ta un siguidó di Hesukristu. Sigui, Beibel bisa Hesus a biba un bida komo ehèmpel pa nos. Hasi loke el a hasi i lo sosodé ku bo loke a sosodé ku ne tambe. Bo no kòrda di ku nos ora bo ta hasi orashon, bai den e kuarto sekreto patras ei. Bai den e kuarto di bo so ei. Dal e porta sera bo tras. Tin bia tin e momento kaminda bo tin apartá for di hende, sí, apartá for di kasá, yu, televishon, internet, mi sa kiko mas, bo iPad. Algun momento bo bisa, Señor, mi ke un tempu ku bo, Señor. Mi ke tende bo papia, Señor. Mi ke revelá bo mes na mi, Señor. Mi ke basha mi kurason bo dilanti. Laga e mi sa bo, ora bo den e tempu sekreto di abo ku Dios, e momento di abo so ku Dios, kaminda bo basha bo kurason su dilanti, bo por konten tur kos, bo debilidatnan, bo lágrimanan, bo preguntanan sin kontesta, bo frustrashonnan, bo Dios t'ei presente, mi ke bisa bo. I m'a deskubrí e kuarto sekreto, e lugá sekreto ei, bo ta haña forsa renobá. Hesus ta ariba su so ta hasi orashon, ke mi saka tempu bo tambe komo yunan di Dios, pa bo tin e tempu di bo so ku Señor. Kami bisa Señor papia tambe, banda di pidi, banda di roga, i su bisa Señor papia na mi. I kuantu bia den e momento privá ei, Señor lo duna bo impreshon, a pone kos den bo kurason, den bo mente ku bo sa ku ta Señor Dios so a papia. Ora ta nochi su so ta yanan riba e ser. Versíkulo 24. Ma e boto, el a manda e disipelnan bai na e otro banda, bo ta kòrda? Awo e boto dje disipelnan tabata mei mei di laman kaba. Unda bo tabata meimei di lama, e di nan, Bai n'e otro banda. Nan ta mitar di kaminda ta bai, i atenshon, e olanan tabata suta kontra e barku, pasobra bientu tabata kontrario. Ku ken mi ta papia bo e meita? Bo sa algun bia ora Dios yama bo, Dios manda bo, Laga mi bisa bo, ora Dios manda bo pa e otro banda, sabi ku na kaminda pa e otro banda ta bin tormenta. Bientunan por bira òf lo bira kontrario. Tin un historia mas den Beibel ku Hesus a bisa disipelnan, Ban n'e otro banda. E ta mesun kos kaba di prediká asina ke ta bisa nan, Ban n'e otro banda. Manera disipelnan drenta e boto ta lanta un tormenta ku despues nan ta kasi peresé i nan sklama na Señor, Libra nos. Pero e meinta sabi esaki. Ora Señor bisa bo, e yama bo, ban p'e otro banda sabi ku tormenta ta bin. Prueba ta bin, kontratiempo ta bin, situashon difísil ta bin, pero no lubidá ken a bisa bo ban n'e otro banda. Ora el a bisa bo ban n'e otro banda, e tabata sa ku tormenta ta bin, e tabata sa ku e bientu ta kontrario, pero mi ke pa bo sa, bo ta sirbi e Dios ku tur kos ta obedesé su bos. E tin kòntròl riba tur sirkunstansia. Ke mende e por pèrmití pruebanan, pero sabi ku bo Dios ta Dios. By the way, ni diabel no por hasi nada ku bo si Dios no pèrmitié. Atenshon awe mainta. Diabel no por hasi nada ku bo komo yu. Ora bo ta un yu di Dios, bo no sa ken bo ta. Laga mi sa obviamente, bo no sa ken bo ta. Ora Dios a yama bo i bo ta di dje, bo ta su siguidó, bo a entreg'é bo bida, bo ke siguié, bo no sa ken bo ta. Laga mi sa bo, asta diabel tin miedu di bo, laga mi sa bo obviamente. Asta diabel tin miedu di bo obviamente. I pa diabel touch bo atenshon, e mester pidi Dios pèrmit. Ke mi sabi tormenta ta bin, Lucha ta bin, kontratiempo ta bin. Dios tabata sa ku tormenta ta bin, pero sabi ku bo Dios tin kontrol riba tur sirkunstansia. E Dios e bo ta. Duna un aplauso awe meinta. Duna un aplauso awe meinta. Laga e sa. P'esei, pone bo konfiansa den Dios. Awor riba e ruta aki, bo ke sirbi Señor, bo ke vense, bo ke bai dilanti, ta bin kontratiempo, ta bin prueba, Ta bin kaida, ta bin tentashon, diabel ta presentá. Pero sabi ku Dios ta na kontrol. Laga mi sa bo, bo ta kòrda ta momento Yòb, Yòb tambe ta pasa den su pruebanan. Tende ki atenshon, rumannan. Yòb ta pasa prueba. Satanas ta puntra bisa Dios tende ki, Yòb ta sigui bo, bo sa dikon? Pasobra bo a bendishon'é so. Bo a bendishon'é, bo a traha un trankero no kos ta bai bon kuné. Ta p'esei e ta kanta alabansa, p'esei e ta sirbi bo, p'esei e ta bisa Dios ta bon. Pero na mi chèns kuné bo ta mira, laga mi tòch su kos un momentu, laga mi tòch su yunan, laga mi tòch su herensia, laga mi tòch su kosnan material, bo ta mira e ta maldishoná bo nòmber. Señor duna bingo, bo dil. Ke mi algun bia Satanas ta bisa nos asta boso ta sirbi Dios, nos ta sirbi Dios pasobra kos ta bai bon ku nos, pero ora prueba bin nos lo maldishoná Dios. Pero hoy mi ta bendishoná bo ta esun ku lo alabá Dios den prueba, ku lo bisa anke prueba bin mi sa den ken mi fe ta, anke prueba bin lo mi sigui alab'é pasobra mi Dios ta maravioso. Ma tende Dios, tende Satanas aki, duna mi un chèns kuné. Señor ta bisa Satanas asina aki, Bo ta bai serka Job. Bo por touch su kosnan, pero tende ki ami ta duna e limitenan. Bo no ta mishi ku su kurpa. I ora Dios bisa bo no ta mishi, a ni diabel no por mishi. Bo ta ei? Job ta wòrdu sakudí di tur banda. Pero Dios ta na control. Oye, mi di, mi sa ken ta pasando, kibo ta pasando. Pero como yu di Dios sabi cu Dios ta na control. E diabel no por cruza e liña. Bo ta oye mi ainda? Diabel no por, ora Dios bisa ta te aki, ta te aki. Ni un warwaru a draai pa semper. Ni un horcan a supla pa semper. Ni un temblor a sacudi pa semper. Pasobra bo Dios ta na control. Amen. E ta bisa Pedro mesun cu Satanas a pidi permit. E di ku Pedro, Satanas a pidi pèrmit pa seftá bo, pero mas si orashon pa bo fe no fayá bo. Ke mi diabel mester pidi pèrmit. Ke mi Dios tabata sa ku bientu tabata kontrario. Ban sa Mateo 4, nos ta den versíkulo ora ei 25. Bientu ta kontrario, versíkulo 25. I den e di kuater warda di anochi, Hesus ta bini serka nan, kanando serka di laman. Awe meinta, laga mi splika bo mas kiko men kuarta vigilia. Tabata un kustumber di bo ta parti e anochi den kuater. Rof, ròfli bo bisa basikamente di seis or djatardi pa nuebe or, nuebe or pa diesdos or, diesdos or pa tres or i tres or pa seis or. Nos a seta e vigilia. Ke men e di kuater vigilia ta e ora di mas o menos di tres or pa seis or. Den e ora di mas skur, den e tres or, kuater or, kaminda e nana ta gusta hòrta, e nana ta gusta pluma bo outo, te ora a kaminda e ladronnan, e enemigu ta mas, den e ora di mas skur, Hesus ta kana bini serka nan. Awe mainta mi ke pa bo sa. Twende awe mainta bo ta bisa mi, Ruman, esaki ta e ora di mas skur di mi bida. Mi ta den momento mas dificil hasta ki mi no a mira nunca prome. E bashi cu mi tin hasta ki nunca mi no a mira prome. Loke mi ta den aki bo no por magina. Den e ora di mas scur mi ke invita bo awe ta no entrega. No importa con duro e tormenta, e lucha ta, awe mi invita bo no entrega. Pasobra si tin un ora. Ku nos Dios ta gusta intervení ta den e ora di mas skur. Bo ta awe mainta? Ke men awe mainta bo es ora di skur, e momento difísil, e tormenta ta provoká Dios pa e bin aden. Pasobra e sa ku bo no por, e sa ku bo ta kansá, e sa di bo luchanan, e sa te unda bo por resistí. Den e ora apuntá e ta yega. Anto e ta kana bin riba e laman. Den Beibel, laman ta simbolisá multitut. Multitut di hende, pero multitut di problema tambe. Tin hende awe mainta, e problema ta hopi, e multitut di problema ta grandi. Mi ke pa bo sa awe mainta, esaki ta e momento di Hesus. Bo ta na e lugá korekto, den e presensia korekto di esun korekto i Dios ta kla pa intervení awemente. I si bo kere Dios awe, bo ta bai mira e man di Dios, pasobra lo sosodé ku bo segun bo ta kere. Hesus a kana bin riba e laman, riba e multitutnan. Bo a repará bon tambe? Kosnan ekstraordinario ta pasa Ora bo pasa tempu ku Señor. Mi no a bisa bo, bai den e seru, bai den bo kuarto privá, hasi orashon ku Dios. Bo mag bis'é tur kos, bo tentashonnan, bo debilidat, bo frustrashonnan, bo doló, bo mag kont'é tur kos. E no ta tira nada na bo kara. Bo ta ku bo mainta, bo por bisa, Mi a faya maos ku bo, Señor, ma e ta komprondé bo. E ta Dios. Lamentá, e ta mihó ku hende, dies pa mihó ku hende, tantu pa mihó ku hende. Hende falibel manera nos ta akusá bo, ma Señor bisa bo den aki, Mi ta komprondé bo. Mi sa di ki bo wòrdu traha. Mi ta komprondé bo debilidat. P'esei ta bisa, Aserká e trono di grasia ku konfiansa, pa boso haña yudansa i miserikòrdia den e tempu di nesesidat. P'esei seka Dios bini manera bo ta. I mi ke pa bo sa, ora bo pasa tempu ku Dios den e kuarto privá, den e seru eriba, Kosnan maravioso ta e pasa. Despues di orashon, bo ta e kana riba e problemanan, riba e awanan den e nòmber di Hesus. Versíkulo bintiseis. Vers bintiseis. Vers bintiseis. Hesus ta kana binse kanan riba laman. Hesus ta presentá den e krísis. Hesus ta presentá den momento difísil. Ora e disipelnan mir'é ta kana riba laman, nan a spanta. Nan a spanta. Bo ta imaginá bo riba laman, den un boto, bientu ta kontrario, ola ta supla, i derepente bo ta mira un kos blanku ta kana bin riba, mi sa, mester ta blanku, si ta skuru bo no a mir'é. Hesus ta kana bin riba laman i nan ta spanta. Laga mi sa bo meinta. I nan ta kuminsá grita, Ta un spiritu! Kisas awendia muchanan konosé tempu nos a lanta ku un spiritu. Esnan riba sinkuenta na esta kòrda ku un spiritu. Tempu nan aya, bo ta kòrda? Bo tin tin bini kas bo no ta sali. Tin bia bo ta basta basta kurashi pa bo sali ka anto spesial un hende den famia muri bo den spiritu ta zwai ta zweef efo ne e ta krel ta trel pasobra spiritu bo sa spiritu tin bia anto bo imaginashon mes ha ora ta su kos aki bo imaginashon ta si bo wak koko ku tei hasta e nube bira un spiritu anyway Jesus a kana yega i nan bisa ta un spiritu spiritu den tempu no spiritu bon spiritu malu ha Kimin ta spiritu bon? Pasobra si no nan a miedu i ta spanta. Nan di, Ata un spiritu! Ata diabel aki! Awe mei laga mi sa bo, tin bia den bo tormenta lo bo pensa ta diabel, ma ta Dios. Laga mi ripiti awe mei, tiu hende pasando tempu dificil, no ta diabel. Ora bo ta yu di Dios, no? Tende ki ora bo ta un yu di Dios, no? Dios por permití tur kos, ma ta Dios ta na kontrol. Dios ta bai sorprendé bo. Aleluya! Awe mainta tin bia nos a blame diabel, diabel. Ruman, ta Dios ta bezig pa bendishoná bo. Tin bia ta presentá na modo bo ni rekonosé ku ta Dios. Oh, oh, tin bia Dios ta bon, bo sa. Bo sa, tin bia si no ta pa sierto sirkunstansha, nos lo no buska Dios. Awe meinta, tju hende kisas, si bo no a kai den kalke debilidat, den bisio, lo bo no buska Dios. P'esei mi ta alabá Dios tin bia asta pa kaida, alabá Dios tin bia pa sirkunstansia, pasobra tur kos ta obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios i tin un yamado riba nan bida pa Dios su propósito. Amèn. Keme Dios a permití nan di ta un spiritu. Tin ora bo no ta komprondé kon Dios ta presentá. Bo ta kere ta diabel. Bo ta ki? Ora bo ta un yu di Dios, bo sa ki Beibel ta bisa bo? Ningun arma dje enemigu formá kontra bo lo prosperá. Nan di ta un spiritu, miéntras bo ta yamando enkele e obra di Dios spiritu. Awe meinta tin bia tin kos ku ta Dios lo permitié. Tin bia Dios presé den forma bo komprondé ku ta Dios. Tin bia den sirku bisa, Oh Señor, ta esaki mester a pasa pa bo bin aden? Esaki mester a pasa, pero alabá Dios awe. Si e mester hasi nos lastra pa nos konosé Dios, alabá sea su nòmber. Nan ta un spiritu. I nan kuminsá grita, grita, grita di miedu. Tin bia e presensia di Dios por duna miedu di bèrdat. Pero sabi, wak versíkulo bintishete awor. Vèrs bintishete. Vèrs bintishete. Vèrs bintishete. Ok. Ma mes ora Hesus a papia bisando nan, Tende aki, no ta spiritu, ta mi. Ta mi! No tene miedu. Ruman hopi bia, den bo tormenta ta Dios ta papia. Den e lucha ei ta Dios ta papiando. Tin bia ta Dios, lamentablemente tin bia e úniko manera tin bia pa Dios haña nos atenshon ta ora nos ta den krísis. Laat mi ripití awemente, lamentablemente tin bia Dios mester permití tormenta, permití lucha, permití biento kontrario pa nos por tende e bos di Dios. Tin bia mientras tur kos ta okey, nos no ta mester di Dios, si tur kos ta bon, outo ta bon, yu ta bon, kasá ta bon, plaka ta bon, fakan, tur, nos no ta buska Dios. P'esei Beibel bisa, Bienaventurá ta e pobernan di espíritu, Paso di na Reino di Dios ta ke men di Señor hopi bia ta papia den bo sirkunstansha difísil. Tin bia paso ta e úniko momentu ke pone nos atenshon. P'esei mi ta yama Dios danki algun bia pa hasta nos prueba i luchanan ta pa bo por tende bos di Dios, pa bo por sa Dios su yamada. Awe mainta tin hende ta lamentá i ta yora i ta zundra. Mi ke pa bo sa awe mainta alabá bo Dios. Bo sirkunstansha, Señor bisa bo, mi ta papia na bo atraves di bo sirkunstansha. Tene kurashi! Ta mi! Bo ta kòrda kon el a papia ku Yòb? Beibel, el a papia ku Yòb for di den e warwarú. Ke men Dios ta papia, ta bisando bo awe mainta, Ta mi! Di mi bo ta. Si bo ta tende mi bos, no, paso bo ta mi karné. Awe ke bisa bo den e lucha aki. Den e prueba aki, m'a bisa bo ban n'e otro banda. M'a bisa bo ku prueba lo bin, pero awe ke bisa bo, tene kurashi. Apesar dje lucha, tene kurashi. Bisende ban di bo awe mainta, tene kurashi. Bisende, bis'é, bis'é ruman, bis'é tene kurashi. Lag'é tende, no tene miedu. Tene kurashi. Tene kurashi. Dios ta bezig. Dios ta bon bezig awe mainta. E ta bon bezig. Di tene kurashi ta mi. No tene miedu. No tene miedu. Ke mi sabi ku riba ruta prueba ta bin. Lucha ta bin. Pero si bo bisa bo tene kurashi pasobra mi ta na kontrol. Hesus ta papia den bo tormenta. Laga mi sa bo sa komo ta siña konosé Dios by the way. Bo sa unda bo ta siña konosé Dios? Di bèrdat? Den bo pruebanan. Wak, mi por prediká bo, papia bo di Dios, Bijbel studie and so on, great and all. Bo ta bai sa di Dios. Bo ta komand'é plannan di Dios. Bo por sa di ken Dios ta, splika Dios Tata, Yu, Spiritu Santu, splika yen kos. Pero e konosementu personal di Dios Ku bo bisa, Mi sa den ken mi fe ta. Mi sa ken ta mi Dios. Mi sa ke ta bin intervení. Mi sa ke ta bin move. Mi sa ku mi Dios ta bibu. Pasobra e ta bin ora bo pasa den prueba. Yama Dios danki pa hasi su pruebanan. Ta Dios, hala duna un aplauso. Ta manera pa Dios mustra bo ki klase di Dios e ta. Laga mi bisa bo mainta. Tin kosnan ku Dios no por revelá bo si no ta ora bo den bo krísis. Tin bia kon bo por konosé poder di Dios pa kalma tempestat si bo no ta den tempestat? Kon bo por konosé poder di Dios pa sana i restourá si bo no ta malu? Kon bo por papia dje poder pa lanta hende tumá abou ku ta nada si bo no ta ebou un dia? Kema awe meinta e nos sirkunstansha ta pa Dios ta demostrá su poder. P'esei el a bisa un bia tambe, E malesa aki no ta pa morto. E sirkunstansha aki ta pa e obranan di Dios keda manifestá den boso. Bo ta konosé Dios den bo pruebanan. Bo sa dikon? Mas ku nunka lo bo resa. Amèn. Mas ku nunka lo bo spera riba dje. Anto bo sa ki ta ferfelu? Ki ta bunita? Ora Dios intervení. Bo sa dikon mi ta intervení tambe den e kuarta vigilia? Ora e mas skur? Pasobra einan bo no tin un idea mas. Bo no tin un clue mas. Promé bo tin e idea, bo tin e manera, ma tin bia Dios ta siña bo no dependé riba Dios i solamente Dios. Den ora di mas scuro bo no tin salida, bo no tin niun caminda bai. Bo no por a pidi mama i fia, ni papa i fia, pasobra e montaña ta asina grandi cu ni si nan bende nan cas nan findishi no yega. Anto Dios ta mustra bo cu ami ta Dios. Awe mainta nos circunstancia dificil, e contratiempo, Ta pa Dios demostra ki klase di Dios bo ta sirbi awe mainta. Aleluya! Ke men no tene miedu. Entonces, bo mester sa ken bo ta i no lubida ken a bisa bo ban den otro banda. E tabata sa dje kosnan aki. Men tur kos tin un propósito. Tormenta den bida dje siguidó di Dios ta pa Señor mustr'é ken Dios ta. Ku Dios ta na kontrol. Ku Dios tin dominda tin dominio tur sirkunstansia. No tene miedu. I den bo prueba bo ta konosé Dios un manera ku no por sa ku di fásil. Te p'esei Pablo ta papia, no keda sorprendé Pedro ora bo sa boso mester pruebanan, pasobra te prueba boso fe. Bo fe ta bira muchu mas grandi den Dios, mi ruman. Bo konfiansa, ora bo mira Dios aktua na final, no, bo ta bisa, Mi sa den ken mi fe ta. Hopi bia ta sirkunstansha Dios tin di usa pa revelá ken Dios ta. Bo ta konosé Dios na manera ku bo no por a konosé Dios si no ta pa bo pruebanan. Awe meinta, no tene miedu, tene kurashi, paso bo Dios te ta. Anto e ami aki, e ami ta e gran ami ta. E di ta ami. E ami ki bo ta kòrda un bia Moises ta mester bai saka Farao. Anto dado momento pa saka Dios su pueblo un bia mas. E ke saka Dios su pueblo. Dios di mi ta bai saka mi pueblo. I ora dado momento Moises a puntra Dios pero ora nan puntra mi ken a manda bo? Ken a manda bo pa saka? Pa saka mi? E di bo ta bisa Faraon e gran ami ta a manda bo. E gran ami ta nifiká mi ta tur kos, mi por tur kos, mi ta riba tur kos, mi por provee tur loke bo tin mester. E gran ami ta un otro nòmber di Dios. Amen. Pasobra den pasado nan tabata traha diosnan pa tur sorto di kos. Dios pa fertilidat, Dios pa kosecha, Dios di kiko, Dios di kiko, Dios di kiko. Anto Dios ta bisa den aki, tur e diosnan ta pida Dios. Pero ami ta, no, e gran ami ta yena tras di ami tur loke bo tin mester. Mi ta bo proveedor, mi ta bo sanador, mi ta bo libertador, mi ta bo konsuelo, mi ta bo pasa, mi ta bo viktoria, mi ta bo tur kos awe mainta, mi ta bo alegria, mi ta bo solushon, mi ta bo amigu, mi ta bo sal, mi ta tur kos. E gran ami ta bisa bo no tene miedu. No tene miedu awe mainta. No tene miedu dje prueba. Ma Dios kuminsá alabá Dios. Dios bai revelando su mes na bo. E na final dje prueba kisas lo bo sali sin pluma ruman, pero bo ta muchu mas fuerte. Bo ta ei? By the way, den e proseso ei Dios ta sinti bo hende ke ke pa bo ta. Den prueba Dios ta moldeá bo. Tin bia nos tin karakternan ferfelu. Tin bia nos tin karakternan hopi ferfelu. Ma Dios mester, bo sa dikon bo pasa den prueba tin bia by the way? Ta Dios su manera pa prepará nos pa nos ta su instrumento pa su gloria. Laat mi ripití nuevamente. Tin bia Dios ta permití e kandela di fòrno pa e oro wòrdu purifiká, pa e fe wòrdu purifiká. Tin bia, bo sa, ora Dios yama nos, si Dios no pasa nos den e proseso di prueba ei, nos ta bira arogante, nos ta bira, bo sa kon? Mas ku tur otro, bo no ta útil den man di Dios. Tin bia nos ta skerpi, Dios mester feil nos un tiki así. Bo ta wak mainta? Tin bia Dios mester primi p'e hasi di nos e instrumento ku den final bo mes ta bisa, E hende ku mi ta aki, den man di Dios a forma mi. Den prueba Dios ta forma bo, hasi di bo e hòmber, e muher, e instrumento ku el a proponé pa bo ta. Yam'e danki awe mainta, hasi pa su pruebanan. Mi ta alabá bo, Señor. No tene miedu. Vers 28, vers 28, vers 28. Um, ban 27 promé. 27, ban 27 bai. Awor Hesus ta bisa nan, Tene, no tene, tene kurashi. Ta ami. No tene miedu. Mi sa ku tin biaha ta difísil tende Dios su bos den tormenta. Hm. Sí òf no? Ta pasobra Señor a bisa, Ta mi. Pasobra e bientunan ta zona, e laman ta ronka, tin bo tende bos di Dios. Awe mi ta bendishoná bo ta. Meimei di e tormenta, meimei di e awanan, bo Dios ta papia. E ke bisa bo awe ta, Ta mi. E ta bisa, Ta mi, pasobra e sa ku tin ora bo no ta kere ku te. Vers 28. Vers 28. Pedro ta kontest'é, Jantje de voortje, de voorste. Pedro bisa aki, Señor, si ta abo, ke mi tin bia e disipelnan, tin bia den bo tormenta no, bo ta duda ku ta Dios. Tin bia den prueba bo ta duda ku ta Dios. Bo sa ku tin kristian ta bai maestro tal i tal, maestro tal, mitar Benjamin, maestro Hernandez, maestro Kiko, ora kos ta bati asina aki, e kos aki mester tin mas shushi den e koki. Kristiannan, si, paga seishen, shete shen, enfin, pa nan mustra bo ken a hasi un trabou shushi na bo fabor. Ken a hasi trabou shushi, ken ta envidia bo, envidia bo yu, envidia bo kas, ken trabou shushi pa bo. Tin bia, tin momento den prueba bo ta puntra, Bon Dios, unda bo ta? E Pedro no ta puntra, Señor, tende ki un pregunta di duda, si ta bo? Anto tin bia bo ta bai, pasobra bo tin gana di sa ku ta ken, ta di unda e koka bini, kua ta e splikashon? Anto nan ta bisa bo un kantidad di mentira, kita bo sèn, i bisa bo tambe, si bo no bin e bia ku 2000 eldu, nan ta bin trese un maldishon riba bo, ku e ora ei bo ta pera, bo ta bira hasta pió, bo ta yaba meinta, ke mi a meinta, den bo prueba komo yu di Dios, sigui konfia. Sigui kere. Anke situashon ta mustra kontrario, bo Dios t'ei. No laga tormenta, prueba, awa kontrario si bo sinti ku bo Dios no t'ei, ku el a bandoná bo. Señor ta bisa, Mi ta serka dje esnan kurason kibrá, mi ta ser esnan afligí. Tende aki, mi a tende bo sklamashon, mi a mira bo sufrimentu, mi ta konsiente, mi sa. Ta simplemente mi ta actua na e momento corecto. Y m'a descubri cu Dios su momento ta perfecto. Dios su timing ta perfecto. Su caminda no ta nos caminda. Su tempo no ta nos tempo. Pero m'a descubri cu su tempo ta mihor cu mi tempo. Abo tambe? Bo bai hinsa bo man awe Laga e sa cu su tempo ta mihor cu bo tempo. E dici ta bo. Si ta bo, ku ye duda, si ta bo, ordená mi bin serka bo. Tin bia nos ta kaprichoso, nos bisa Dios, Dios, si ta bo, anto hasi tal kos por mi. Laga mi sa bo na promé lugá, kuminsá tende Dios, nos tin pidi, pasobra tin bia, tin bia Dios ta, bo tin bia bo ta pone Dios na prueba, si ta, si bo ta Dios, mustra mi un señal. Ta tin bia Dios ta da bo un señal, tin bia bo tin kere Dios sin mira. Tin mester kere Dios sin mira. Ma tin bia Dios ta bai eens su caprichonan. El a comprende hombernan cu su miedo. Nan ta puntra, Si ta bo? Pedro ta bis'é, Ordena mi bin cerca bo riba e awanan. Pero mi ta Dios danki pa Pedro su fe si. Wak ki homber ki ta bisa aki? Si ta abo, bisa mi cana Riba e awanan. Ke me Pedro bisa, Si bo papia, si, Señor, si bo papia, e kos ta sosodé. I si bo papia, mi ta kana. Ta ki petishon esei? Pa kana, bo lo papia Dios kana riba awa? Riba tera mi ta maginá mi. Òf bo ka den lodo si bo ke, pero riba awa bo sa ku bo ta sink, tòg? Pedro di, Señor, ordená mi Kana riba e awanan. Wow! E di, bo sa ki Pedro ta bisando? Señor, si bo papia, tur loke bo papia ta sosodé. P'esei nos mester di fe. No lubida e mensahe di fe. Fe ta bini ora Dios papia bo tin di aktua, ora Dios papia aktua, kere Dios su palabra. Ok, Hesus ta tende Pedro bis'é, Si ta bo, versíkulo bintinuebe. Hesus ta bis'é, Bin. Bin riba e awanan. Bo ta kòrda ku Hesus a bisa nan, Ban na e otro banda. Ban pa kosnan nobo. Ban pa kosnan ekselente. Ban na bo yamada mas haltu den Kristu. Ban pa mas konosementu. Sa boso sirbi mi, bai pida misa, bai pida ko, pero mi ke un entrega total di bo. Mi ke bo sirbi mi henter bo kurason. Mi ke pa mi mira prueba den boso. Mi ke pa bo ta un kristian berdaderamente nasí di nobo. Ok? Ban pa e otro banda. Señor a bis'é, Bin. Osea, sali for di bo boto i bini serka mi. Laga mi sa bo, pa Dios hiba bo na kosnan nobo tin bia e ta bai saka bo for di bo zona di comfort. Mi sa ku ken papia mente, Dios ta manera sakudi kosnan den bo kas, sakudi kosnan den bo finansa, sakudi kosnan den bo sirku. Bo ta puntra Dios ta kiko esaki ta? Ruman, un momento, Dios ta kla pa saka bo for di bo zona di comfort pa hiba bo na e siguiente nivel di konosementu di Dios. Bo ta kla pa bai mas alto awe meinta pa kana den the next level di konosementu di Dios, di di e bendishonnan di Dios, pa kana den bo yamado selestial, mi ruman. E di Pedro sali for, el a kustumá den e sali for dje boto ei. Bo ta kòrda historia dje águila ku mi a kontá bo un par di siman pasá? Tin bia tin un momentu ku e mama águila ei tambe e ta brua e nèshi. E ta bòltu e nèshi. E nèshi ta konfortabel ku pluma, e puitu ta kontentu ei den. Ma tin un momentu ora e alanan ei ta fuerte sufisiente, e puitunan a krese sufisiente, e mama águila ta bòltu e nèshi bisando nan, Ta tempu pa span boso alanan. Ta tempu pa bula bai ariba, alkansá kosnan nobo. Ta tempu pa kosnan nobo. Ke men di? Tin bia e pruebanan Dios ta bisando bo ta pa bo sali for di bo zona di comfort. No konformá bo mester aki pa yega. Den bo konosementu di Dios, den bo eksperiensha kristian, e ke hiba bo na e siguiente level di konosementu di Dios, di bo yamada, di bo bida, by the way. Right? E di sali for dje boto. I Pedro ta sali for di e boto. Aleluya. Ora bo hasi loke Dios bisa bo, milager ta tuma luga. I Pedro a kuminsá kana riba awa. Laga, laga, laga e sink. Pedro a kuminsá kana riba awa. Bo ta sirbi un Dios di kosnan maravioso. Zwaartekracht ta bisa bo, bo ta sink. Sí toch? Pero ora Dios papia no, Dios ta viola sa leynan ku tin sibi efo. Mi sa ki hende a bisa di bo. Un hende a bisa pa su background e ta bin logra nada. Pa su pasado e no ta logra nada. Dios ta un Dios, ora e bin aden e ta radical, mi ruman. Tur hende a mente nan a bisa di bo, no, e ta bin di tal hende, di tal bario, tal yu, fe chikito e ta den esaki, den esaya. Ente en por logra un momento, no ora Dios tuma bo den su man, amen. Ora Dios tuma bo den su man, Dios ta, e ta radical. E no ta mester sigui ningun lei di naturalesa. E no ta, e ta burla di e statistica ta bisa si bo a bin di tal hende, tal famia, sin skol, sin nada, bon kaba kisas ni fundera onderwijs, bo no ta bira nada. Awel laga mi bisa bo meinta. Dios, e di ora mi tuma bo den mi man. Mi te Dios por koe nada hasi algu. E di ma koe e e e e simpelnan pa mi broma ku nan, e humildenan pa mi mustra si Dios mi ta. Ku esnan tumbá abou, lanta nan, saka nan for dje pos, pone nan riba baranka, i ora hende mira nan, nan lo bisa, Dios, i solamente Dios. Awe mi a bisa bo, Dios ta burla di leinan, loke nos tur ta pensa. Obviamente lo niun hende bisa bo no ta bai logra. No hende bisa bo ta un fracasá. No importa kiko hende bisa bo, den e nomber di Jesus nos ta reprende awe mainta. Loke hende bisa, loke Dios a bisa, ta Dios su ultimo palabra. Palabra di hende ta bai ku bientu, ma palabra di Dios no ta bolbe bek bashi. Aleluya! Pedro ta kana riba awa bai serka Jesus. Kontra tur lei. Kontra tur loke hende ta bisa, tur loke ta natural, loke nos no ta komprondé, e Dios ku bo ta sirbi. Kosnan ekselente, kosnan ekstraordinario. Bo sa konta Dios ta bendishoná bo? Bo ta kla pa Dios hasi kosnan ku abo mes no ta rekonosé bo mes? Ni hende. Estadística bo bisa, no, e hende, e kos ku el a pasa, e tin tantu sikatris, no, ta ke bo bisa niun hende. E señora, e mucha muhé, e ta sinku mama, e tin sinku yu. Ku sinku tata, ta ken e por bisa niun hende nada? Kuidou ora Dios tuma bo den su man i hasi bo e muher kampion den eduká e yòngnan splika nan ki ta nifiká e bida ku bo a biba i mira fe unda Dios a saka bo, unda Dios a pone bo awe i bisa nan loke Dios a hasi ku mi e por hasié pa bo tambe awe mainta. By the way Dios ta glorifiká den e obra no terminá. E ta bula estadística, homber ta cana riba awa bai cerca Jesus. Awe meinta, keda wak Jesus. Atencion, keda wak Jesus, ruman. Loke e no ta faya. Versiculo 30. Oh, oh, oh. Pero notando e bientu fuerte, el a haña miedu. Mm. El a kuminsá sink. El a kuminsá sink. Mi ta imaginá mi, Pedro ta kana. Seki Hesus e ta bai. Oh, ata. Gaat goed, ta bai bayendo bon. Awe mainta, no, ta bayendo bon. Ta wak Hesus asina aki. Ey ta bayendo bon. Ata den tormenta, pero kos ta bayendo bon. Segun e lei mi lei mi wak lei wak konta ki tormenta lei wak konta ki bientunan laga mi e tormenta ka kalma ta kos straño e tormenta ka kalma kos ta bayendo bon laga mi drai wak na banda laga lei mi lei wak e bientunan kos ta bayendo bon el a kuminsá drai wak ruman ki Bijbel ta bisa notando kiko e bientu fuerte awe mainta stòp di focus tantu riba bo problemanan. Focus riba Dios. Ta tempo en bes di keda bisa nos problemanan, kiko kuminsa laga, kuminsa bisa bo problemanan kon grandi mi Dios ta, amen. En bes di keda bisa Dios kon grandi problemanan ta, reprende nan, bisa ki grandi, ki grandi bo Dios ta. El a kuminsa wak e bientunan, wak e olanan, wak otro, por ta lasa wak su disipel, esnan pa atras, e di ata, wak pa atras. Ruman, ora Dios yama bo pa siguié, no wak atras. No wak niun hende, no wak kiko nan ta bisa, no wak, sigui wak Hesus. Pasobra segun bo ta keda focus riba Hesus, no, tur otro kos ta bira vago. Laat mi ripití awe meinta. Segun bo sigui focus riba Hesus, tur otro kos. Segun bo diga, keda focus, mas e ke Hesus, mas e ke Hesus. Di focus riba Hesus, tur kos ta kita. Keda focus riba Hesus awe meinta. E problemanan ta bin, e bientunan ta ifó. Keda focus riba Hesus, keda ku bo mirada na Hesus, keda tende su palabra. Señor, bo a bisa mi bin, mi ta sigui bin serka bo. No importa kiko hende bisa, anke bo tende bientu ta zona ifó, nan bisa bo si, pero ora bo kaba akinan, ken ta bai tuma bo na trabou? Estoy wòri ki loke nan ta bisa. Loke Dios kuminsá, Dios ta terminá. Ora bo sta ban na otro banda, bo ta na otro banda sigur. El a kuminsá sink. El a kuminsá sink ta hundi bèk den e awanan. I e ta grita un bia mas di miedu. Bo ta kòrda Beibel el a miedu dikon? Pasobra el a kere ta un spiritu. E bia ke tin miedu, pasobra e ta hundiendo den e awanan brutu aki. El a dal un gritu, Señor, Salba mi. Awe mente, mi ruman, mi ke pa bo sa, e gritu Señor salba mi, nunka e ta rechas'é. Laat mi ripití awe mente, tin hopi di nos ora nos ta hundiendo, nos tin bèrgwensa di Dios. Tin hopi nos, nos ta kai den debilidat, den piká, bo ta bayendo bon, pero bo a slep a kai, i pa bèrgwensa, pa miedu, kiko hende lo bisa, nos bisa, no, awor ki ku ki kara Mi ta binse ka Dios. Mi ta un hipókrita. Mi ta kana drenta ku Beibel bo iman, anto mi sa mas e kos robes. Awe mi ke pa bo sa, serka Dios, sigui bin manera bo ta. Si bo ta ei bou mes, ruman, hundiendo, sklama na Dios, Señor, m'a kai. Señor, mi ta hundiendo. Mi fe a debilitá, o Dios. E tentashonnan a aplastá mi, Señor. Bo mag bisa Dios tur kos. I atenshon, hende bo bisa tur kos, pasobra nan lo tir'é na bo kara. Pero bo sirbi un Dios, e di bisa bo fayonan, bo frakasonan, bo kaidanan, ma alehá nan fo'i bo. Madera den fondo di laman i nunka mas lo mi kòrda riba nan. Stòp di akusá bo mes hasi di bo pasado algun bia. Dios ta komprondé bo awe mainta. Bo sa ta lamentabel hopi hende a stòp di sirbi Señor pasobra un dia nan slep kai. Den e pruebanan a hundi manera Pedro kinan, ma nan a stòp di alabá, nan a stòp di grita, nan a stòp di sklama, pero awe mainta sklama mi ruman. Bo ta kòrda e yu pródigo ei tambe? E tamba slep kai, el a bandoná e kas, bandoná prinsipio. El a terminá den un chiké di porku, Beibel ta bisa. Den un chiké di porku, un kaminda ku nunka el a spera ku el a yega. Pero realmente bo ta sirbi Dios, no importa unda bo ta, e ta alkansá bo. Su grasia ta alkansá bo. Bo no por ta shushi sufisiente pa Dios no yega serka bo. Bo no por faya dje tantu pa Dios su grasia no alkansá bo. Bijbel ta bisa bo, mientras e homber tabata ainda den chica di porco, e tata a keda mira ki dia ta bin bek. E tata a keda ward'é ki dia bo ta bin bek. E homber ke a bisa, Lo mi lanta bai cerca mi tata. Sí, lo mi bis'é, M'a faya contra bo i m'a faya contra shelu, pero tuma mi bek como yu, haci mi bek asta como un sirbidor, como un esclavo. I el a lanta bai serka su tata. Yahweh mainta, mi rumannan. Beibel ta bisa bo, miéntras e hòmber tabata leu ainda, e tata, ku ta simbolisá Dios, a kore bai enkontr'é. El a brasa e yu aki. O, e yu tabata yen yen na lodo, pero awe mainta, Dios no ta wòrdu den kuantu tempu bo unda bo a kai, ruman. El a brasa e yu aki, Beibel ta bisa bo. E di, No ta nada ku e yu mancha mi. Mi ta maha mesun ku e ta pasa man, e kabei ta tur na pruga ku lòks, mi sa kiko. Ma Señor di, E ta mi yu ke tu bai. Awe mente, ku bo sa, anke bo a kai abou nan, trapá machiká, bo no ta bal ménos. Un florin òf un depchi, un papel di shen florin machiká, trapá ki bou no ta bal ménos. Den awe no laga niun hende bisa bo ta nada. E grasia di Dios ta sufisiente pa bo. Beibel bisa e di esaki ta mi yu stimá. E tabata pèrdí, awor mi a hañ'é. El a bras'é, e di pone renchi na su dede, pasobra e ta mi yu, e tabata pèrdí, ma awor mi a hañ'é. Awe mente mester si bo kai, si bo slip den e prueba, mester parse bo kai, ruman lanta riba i sigui padilanti. Amen. Señor ke ta husga bo. By the way, e no a puntra e yu, e ki bo a bai haci? Dikon bo a kai? Ku ken bo a bai? Anto bo a bisa, ora bo a kasa ki ratu, e historia di Bijbel, e ruman si ta rabia, e ruman ta bis'é, anto e Señor ta bis'é tende ki, laga mi kaba historia, un historia den otro historia. Jesus ta bis'é ora ei, den e parabel, den e historia ei, E hòm, e tata mira e yu ki ta bin. Anto e ta bisa e sirbidónan, Mata e bisé gòrdá. Laga nos tin fiesta i kome bebe, pasobra e yu ki tabata pèrdí, ma el a wòrdu hañá. Keme e sanger di Hesus, e sanger di e Lamchi, ta sufisiente pa laba tur piká. E tempu di djarason anochi, no pèrdé. E sanger di Hesus, p'esei bisa ku Hesus manera bo ta. E sanger di Hesus ta sufisiente pa laba tur, tur, tur piká. Tu bo ta mira, e ruman ta bisa, ta bira yalursa, Tata, bo a hasiendo un fiesta pa mi. Bo a hasiendo un fiesta pa mi. Anto e gai aki, e ruman di mi aki, kabai eifó, gasta tur su plaka ku prostituta, gasta tur su plaka den fiesta, den bar, anto bo a hasi nada pa mi? Wak ei, mientras e tata ta bras'é, Asept'é, hende ta wak bo pasado fe unda bo a bin, stop di worry ku hende. Den bo kaminda di viktoria, si bo bin wak loke hende ta bisa ta bin stroba bo ruman, awe mente skucha mi bon. Hopi be nos éksito no ta depende tantu di kiko hende ta bisa di bo, sino kiko abo ta bisa di bo mes. I awe meinta bo por bisa, Mi por a kai, pero mi ta un kriatura nobo den Kristu Hesus. Mi pasado a wòrdu derá. Señor a bisa bo awe, Bo por ta den chikei porta, awor bo ta mi yu stimá den ken mi tin gran goso. Mi ta bisti bo, mi ta bai baña bo, mi ta mi ta bai hasi tur kos. Mi ta sa bo ki klase di Dios bo ta sirbi. E di, Señor, salba mi. I e gritu ei nunka mas Señor ta rechasá. Awe meinta mi sa ken mi pende kuné den kiko bo ta hundiendo awe meinta. E gritu Señor salba mi e no ta rechasá bo. Por tin un situashon bo mes a busk'é, ma Dios lo no tir'é na bo kara. Tin bia nos sufrimentu ta kousa di nos mes mal desishon. A ni esei e no a puntra e yu dikon ke a pasa, ku ken bo a bai, dikon. No, no, no! Grasia ta breve bisau, Mi yu stimá bo ta, den ken mi tin gran goso. Vers 31, awe mi ta konkluyendo. I mes ora Hesus a saka man i a gar'é. Ke mi awe meinta, si bo kai, no keda eibou. By the way, den e prueba tin mea Dios tabata sa ku lo bo slip kai. Ta pasel ke ta pará einan, ku manera bo slip kai, gara bo mesora. Awe meinta, e ke gara bo. Awe mi ke bisa bo, mi tabata sa ku bo ta slip, ma e ta ei pa gara bo. Net einan, net den bo gran mester, Jesus ta einan. El a rek su man mes ora e di bo no ta hundi. P'esei awe meinta no keda eibou, ruman. Sklama na bo Dios, lanta riba, sinti e man di Dios lanta bo. I el a bis'é, O abo hende di poko fe, pakiko bo a duda? Paki bo a duda awe meinta? Paki bo a duda? Mi ta ku bo. Sigui wak na mi, sigui konfia mi. Vers 32, vers 32, I nan a bai den e boto, i bientu a stòp di supla, i nan a nabegá bai n'e otro banda, pa kosnan grandi, pa maravianan grandi. Despues djaki, awe mi kaba bo sa. Despues dje prueba aki, solo ta e bria. Den e lucha aki no entregá. No desespera. Esun ka bisa bo ban n'e otro banda lo no faya bo. E tabata sa ku prueba ta bin. No laga prueba deskurashá bo ni kibrá bo. I si bo ta hundiendo awe, grita un bia mas. Anto bo e grita, Señor salba mi. Fika, Señor, no, mi no tin manera mi mes. Mi no sa kon. Mi no tin e resèpt. Señor salba mi. I mi ke bisa bo e grito ei, nos Dios no ta fay'é. Tin momento no bo por usa tur bo recurso caba, bo usa tur bo forsa di boluntad, bo usa tur bo plan, tur loke hende a siña bo, e no ta funciona. Ma e grito ei, Señor, tin momento tin e grito, Señor, salba mi. Lo no faya bo nunca. Ta mi oracion cu awe mainta, Señor tende bo grito. Ken a bisa, Señor, salba mi? Saca bo man pa mi. Señor conoce bo circunstancia. Señor sa den ki bo ta. Yahweh mei ke bo sa bo gritu, e no ta bai faya bo. Tata we meinta, mira aki un grupo di bo yunan den e sala aki, Señor bin buska bo. Ta bo yama nan pa kosnan nobo. Bo a yama nan pa eksperiencia nobo. Bo a yama nan pa hiba nan na siguiente nivel di konosementu di bo Dios. Pero riba ruta nos a enkontra difikultat, prueba i luchanan, Señor. Yahweh tin den e sala aki, o Señor, ku bientunan a dale duru. E ta hundiendo den un problema, hundiendo den depreshon, hundiendo den soledat, hundiendo den kulpabilidat, hundiendo den debilidat, hundiendo den piká, pero hundiendo den debe kisas, hundiendo spiritualmente. Su fe den bo ta hundiendo, Señor, su konfiansa. Tin un kisas su matrimonio ta hundiendo awemente. Tin un hende ku kos hundiendo awemente, Señor. Pero mi sa ku na e momento aki bo a tende nan gritu. Nan a rèk man na laira i bisa, Señor, salba mi. O Dios, loke bo a hasi dia ripití bo hazaña bo e mainta. Rèk bo man awor aki, o Dios. Lanta e ruman aki. Mi ta duna ruman aki, Señor, un man den símbolo di bo man awe mainta. Ruman, sinti e man di Dios bisa bo awe mainta, Lanta riba. Tur kos bo por den Cristo ku na bo fortalesa. Den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor. Ami ta bai kalma tur e tormentanan. Mi ta hiba bo sano i salvo na e otro banda. P'esei, Señor, mi ta laba bo awe meinta pa bo man dirèk. Danki pa fe awe meinta. Ripití e zaña aki meimei di bo pueblo awe meinta. Mi ta roga i pidi Den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ke awe meinta ruman Incho Marte ei? E ta ainda? Bin ante alabansa i bisa, Satanas ke bin purba bo tin mi tene. Espero ma Ruthsella ta bendisha su orashon final obviamente. Tin momento ku mi karga ta duru. Lanta para bo kant'é huntu kuné. Enton grité obviamente, manda Satanas leu. Di ke mi so mand'é ke mi la sali, pero pa bo usa palabra mal. Tin momento ku mi karga ta duru. Tin momento ku mi ta komprondé. Pero mi sa ku bo ta kana ku mi. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus bo te Skuridat rondona mi bo lus te sigur bo palabra Hesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. Señor Hesus, abo nunca a faya mi. Oh, nunca, Señor. Den tormento, Oh, tende ya. bo a yuda mi vence. Bo gracia, Señor, e ta suficiente. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus, bo tin skuridat rondona mi bo lus te sigur bo palabra Hesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus bo te skuridat rondona mi bo lus te sigur bo palabra Hesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. I mi sa ku bo tin mi tene. E tin bo tene awe mainta, man. Amen. E tin bo tene awe mainta. Bo ta sinti e tin bo tene awe mainta? Si bo tin e tene, insa bo mama bisa e tin mi tene. E tin mi tene. E tin bo tene. Tata Santo, nos ta yama bo danki awe tardi pa bo palabra. Danki Señor pa e enkurashamentu. Danki Señor ku awe meinta un bia mas bo ta rekorda nos ku ora nos klama na bo, ora ku nos yama riba bo, ku abo ta presenta, ku abo ta drenta den nos situashonnan. Awe meinta Señor nos ta gradisi bo un bia mas pa bo palabra y danki Señor cu bo presencia tabata akinan hunto cu nos. Danki Tata cu abo ta duna nos e siguridad cu abo ta na control y cu abo lo bay atende cada un di nos circunstancianan. Cu den siman cu ta bini aki nos por spera riba abo, nos por ta den expectativa di e cosnan grandi cu bo ta bay haci. Y awe meinta nos ta yama bo danki pa esaki. Nos ta yama bo danki Señor un bia mas p'e kos tan maravioso ku lo bo bai hasi pa kada un di nos. Mientras nos ta spera riba bo, duna nos e pas, e pas di i e siguridat. ku abo ta na kontròl i duna nos e pas, Señor, pa miéntras nos ta spera riba bo nos no pèrdè kabes, pero nos por spera ku konfiansa riba abo su intervenshon. Bendishoná kada un presente, kada un ku ta skucha tambe. Ku un siman nobo yená ku kosnan bon, un siman yená ku bo bondat, un siman yená ku e maravianan ku abo tin prepará pa kada un di nos. I laga ku Tata Santu kada dia di nobo nos por hala i pega mas na abo. Nos ta gradisí bo, Señor. Danki pa bo bendishonnan. Bai nos dilanti, hiba nos kasnan ku bon i duna nos un siman sumamente bendishoná. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Tin momento ku mi karga ta duru. Tin momento ku mi ta komprondé. Pero mi sa ku bo ta kana ku mi. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus bo te. Skuridat rondona mi bo lus t'ei sigur. Bo palabra Hesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. Señor Hesus abo nunka a faya mi. Den tormento bo a yuda mi vense. Bo gracia, Señor, e ta suficiente. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus bo tei skuridat rondona mi bo lus tei sigur bo palabra Hesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. I mi sa ku bo tin mi tene. Ku e pas di Señor keda riba bo. Ku e grasia di nos Dios, ku e grasia di Señor keda riba bo. Ku e amor, ku e amor di Señor keda riba bo. Te nos yega n'e final i e seka lagrima Ke duna bo forsa pa vense Te nos yega Te nos yega Ku e pas di Señor keda riba bo. Ku Dios bendiciona bo. Sora bo charason anochi interesante Bijbelstudie. Siguiente fin di siman, djasaber meinta, djadomingo. Pa sigui tende palabra di Dios. Ke pas di Dios i bendishon di Dios duna bo un siman sumamente bendishoná den e nòmber di Hesus. Till we meet again. May His peace be with you until we meet again. May His grace be with you until we meet again. Till we reach that distant shore and we share a tear no more. May He give you strength to endure till we meet again. Till we meet again. Till we meet Holy, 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 Lord God Almighty, God in three persons. Blessed.